Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob rau hauv tshooj YouTube yom. Ntawm no kuv yog Faj Tim Lauj. Kuv yuav thov tso qhia ib tug tshuaj li no rau saum kuv tshooj YouTube no, sawv daws cov ua niam ua txiv thiab cov ua pog ua yawg nej cov laus nej twb paub lawm los nej ho siab ntev yom. Tseem ceeb yuav xav hais qhia rau cov niam txiv tshiab tshiab, cov me tub ntxhais hluas nyuam qhuav sib sau ua niam ua txiv. Tus tshuaj no kuv yuav qhia rau nej sawv daws cov hluas thiab cov tsis tau paub. Leej twg twb paub los ho ua lub siab ntev tshem mus tom ntej, ho leej twg tsis tau paub los ho los mloog ntawm no na yom. Ntawm no kuv tsob tshuaj no yog tsob tshuaj peb hu ua cov kev no ne yom. Peb hu cov kev no, ib co neeg laus lawv hu cov muag qaib no thiab cov kev no. Tsob no ces nws zoo tshuaj ne yom. Nej saib nws zoo li no ne, cov paj nws zoo li no, daim nplooj nws zoo li no ne yom. Nej saib kom pom tseeb tseeb ces zoo li no na. Tseem ceeb tshwj xeeb yog kuv xav hais rau cov hluas nyuam qhuav muaj me tub me nyuam mos tsis tau paub thiab ib txwm tsis tau paub tshuaj kho mob. Kuv yuav hais rau nej sawv daws los kawm xyaum kuv tus tshuaj no na yom. Tus tshuaj no zoo kho rau cov qhov ncauj tawm ne yom, cov me nyuam yaus, cov me nyuam mos liab nyuam qhuav yug muaj plaub tsib hlis lossis mus ib ob xyoos tej, ces lub qhov ncauj tawm ces nws ua ib co pob dawb dawb tawm, ces nws ua ib lub pob dawb dawb tawm zoo nkaus lub qhov txhab qawj ib qho dawb dawb ces mob heev na, mob mob ces tej me nyuam ces yeej tsis noj mov tsis noj mis li ces quaj li quaj xwb na. Ces nej muab tsob no coj los mus de ib qho nplooj li no, de tsuag tsuag cov nplooj no coj mus muab xuab tsuag tsuag lossis nej muab tsoo tsuag tsuag mos mos, ib qho tsoo muab nias tsuag tsuag mos mos li. Nej muab tso kiag kua rau cov me nyuam mos liab ces nej tso kiag kua rau, ntub kiag rau nws qhov ntawd kom nws quaj ib zag tag nrho xwb ces nws zoo sai lawm na yom. Li ntawd ho yog cov Hmoob laus ces nej muab xuab tsuag tsuag lossis muab tso tsuag tsuag no ces nej muab tsoo tsuag tsuag ces lwj lwj ces nej muab npuab kiag ntawm lub qhov ncauj es qhov to ntawd na yom, ntawm lub qhov tawm ntawd na yom, ces nws zoo heev na. Ces muab qhia rau nej sawv daws, tus no ces lawv hu cov kev no. Tus no ces zoo tam sim hu tias cov muag qaib no ne yom, lub noob no ces nws zoo li no ne yom, nej saib ne, nej de kiag no ces nws tawm ib co zoo no ne. Ces qaib mob cov muag ces nej muab lub no coj mus pleev qaib lub qhov muag, zoo heev li na. Thiab nej ho mob kiag txhab tej yam me nyuam mob txhab saum taub hau ne yom. Lub caij ntuj nag no ces me nyuam mob mob cov txhab saum taub hau ua ib co koj puab txhab ces nej muab cov cov kev no, nej muab cov koj puab txhab ntawd dawj kom los los ntshav ces muab cov cov kev no coj, cov noob no nej muab de kiag lub noob nej xuab kiag no seb tawm ib co mos mos li no ces nej muab coj mus pleev rau lub qhov txhab ntawd na. Pleev lub qhov txhab ntawd ces nej muab, yog nyob saum tes taub hau ces nej muab cov plaub hau txiav zoo zoo kom ti nkaus nws cov tawv nqaij rau ces nej muab cov koj puab txhab ntawd dawj ces nej muab cov no na yom, nej muab kiag cov no coj pleev rau. Nej de kiag cov txiv laus zog no ces nej muab nyem kiag ces nws yeej tawg kiag, nej saib ne, de kiag lub no twb tawg kiag no ne. Ces nej muab cov no de tsuag, cov no coj mus xuab tsuag tsuag tso tsuag rau lub qhov txhab ces cov no lub noob no mas haj yam zoo. Yog tsis muab cov noob laus no ces nej mus xauj ces tus no mos mos zoo nkauj ib yam li tej mos mos no xwb ces nej muab de tsuag tsuag cov nplooj nej coj mus tso kua rau na. Tso kua rau ces zoo heev na. Mob qhov ncauj tawm ntawm tej qhov ncauj, tej kaum ncauj ne yom, tej kaum ncauj, kaum qhov ntswg qhov muag tej los nej muab coj mus pleev rau los zoo na. Yog muaj cov txiv no muab cov txiv no coj mus pleev, tsis muaj cov txiv no ces de cov nplooj no coj mus tsoo tso kua ntsuab ntsuab rau zoo heev na. Ces kuv qhia li no rau nej sawv daws coj mus kawm xyaum li ntawd. Tus tshuaj no ces zoo rau qhov ncauj tawm na. Nej cov qhov ncauj tawm, luag tias qhov ncauj tawm no ces sawv daws ces yeej paub qhov ncauj tawm ces nws tawm ntawm tej di ncauj, tawm ntawm tej nplaig, tawm puag tim tej pos hniav, hnov lub lub, ces cia li tawm ces mob mob li ne yom. Ces nej noj dab tsi los noj tsis tau yom. Nej noj los nws yeej mob mob ho nej xav tias yus tsis noj ces yus kuj xav xav noj tshaib tuaj yuav noj thiab, tab sis yus noj ces mob mob li, noj rau kua txob kua ntsev, daw ntsev, iab ntsev rau qab ntsev rau ces ntxais ntxais li os yom. Ces mob mob ces tsis xav noj, me nyuam yaus ces yeej quaj li quaj xwb na. Ces kuv hais rau nej sawv daws ces kawm xyaum, cov niam txiv tshiab es muaj me tub me nyuam mos ces nej tsis tau paub ces nej yuav los xyaum na yom, nej los xyaum nej qhia mus rau cov me niam txiv tshiab, me tub ntxhais hluas, nej tseem yuav muaj me tub me nyuam, nej tej me tub me nyuam mos liab ces thaum twg nej saib yog nws tsis noj mis lawm nws quaj quaj li ces nej muab rua nws lub qhov ncauj saib ces yog tawm tim tej qhov ncauj ntag na, nej tsis txhob xav tias nws quaj quaj no yog nws mob li cas no, yog nws tsis noj mis lawm no ces yog nws tawm qhov ncauj na yom. Tsis noj mov tsis noj mis lawm ces nws tawm qhov ncauj ces nej muab tsob tshuaj no coj mus de ua li kuv hais rau na. Me nyuam mos liab ces nej kwv de tsuag tsuag cov nplooj no coj mus tso ib qho kua, tsoo tsuag tsuag ib qho luaj taub tes no kom nej muab nias kiag kom muaj ib qho kua me me rau nej ntsuas, yog nws ntub kiag rau nws lub qhov txhab kom nws quaj ntog tis ntog taw quaj ceev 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 tam sim ces nws cia li ib hmos tag kis ces zoo na. Ib hnub nej yuav pleev ib zaug ob zaug li ntawd xwb ces nej tus me nyuam yuav zoo na. Ces nej yuav sim rau tus tib neeg muaj ob yam thiab peb yam na yom. Muaj peb yam nej qhov ncauj tawm no ces kuv qhia nej tias muaj peb yam. Ces ntawm no tsis muaj tsob ntawd kuv thaij tsis tau nej, tab sis kuv yuav qhia kom tag rau nej sawv daws, kuv twb qhia tawm los saum kuv tshooj YouTube ces kuv yuav qhia rau nej sawv daws paub ces tus tshuaj kho qhov ncauj tawm ne yog tej tus tias ntxim tsob no, tsob no tias ntxim tej tus zoo heev li ntawd. Yog tej tus tsis zoo thiab ne, yog tus tsis zoo ces nej ho mus ntxim tej tsob txawv li cas no ne yom. Kuv qhia tias yog li dhau tsob no tseem tshuav tej tsob li cas thiab no ces tshuav ib tsob ntseg ntseg na yom. Kuj tsuas txij no siab muaj ib nyuag dos no lossis ib nyuag dos ntau no xwb ces nws kuj siab tshaj ces kuj muaj ib dos ob dos no xwb, tsob zoo zoo siab siab ces muaj ob dos no xwb ces nws tuaj tus ntseg ntseg li no nyob ntawm tej kwj tse na yom, nyob tej kwj tse fab fab ces tuaj tej kwj tse ces nplooj mos mos txi lub txiv me me luaj lub pob no xwb na. Lub txiv kheej kheej me me ces nej cov nplooj mos mos ces nej de noj ces qab qab zib na yom. Nej muab xo noj ces de noj ces qab qab zib tsw tsw mos na. Ces tsob ntawd ces nej kuj muab de coj los xuab xuab li no thiab ces nej muab tso rau cov qhov ncauj me nyuam mos liab lossis tus mob lub qhov ncauj tawm no na yom. Ib txhia tias ntxim cov ntawd qab zib. Cov no los tsis iab tsis ua cas li thiab, cov no ho zoo, nws zoo kuj zoo li kawg li thiab. Ho yog cov qab qab zib ne los zoo heev li na, nej muab rau cov qhov ncauj tawm no nej saib tsis noj mov ces yog tej zaug nws qhov ncauj tawm tsis noj mov tsis noj mis ces nws quaj quaj ces yog cov no nws qhov ncauj tawm lawm xwb na yom. Ces hmo no kuv yuav muab qhia tsob tshuaj ntawd, tsob ntawd ces yog kuv tsis pom lawm na, yog tej kwj tse es tuaj ib tug ntseg ntseg cov nplooj mos mos es nej muab de kiag noj xo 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 ib ntsis nej mloog qab qab zib ces yog na. Qab qab zib li ces yog tsob ntawd zoo tshuaj qhov ncauj tawm na, ces nej de coj mus rau cov qhov ncauj tawm ntawd na. Ho ib tsob thiab ces lawv cog na, ces zoo nkaus li tsob pum hub na yom. Zoo tsob pum hub es lawv cog cog tej vaj na yom, tab sis zoo cov pum hub dawb dej na yom, ib txhia hu paj txha os no na yom. Daim nplooj zoo li muaj ntsis zoo li ntawd, ua hniav kaw li ntawd ntag los ces nws tuaj ntau ntau ib xyuv ib xyuv zoo nkaus cov paj txha os ntawd ntag los, tab sis yog peb txhia hu pum hub dej no, ces nej muab de kiag tsob, tab sis tsis yog hais pum hub dej na, nej ceev faj mloog kuv lo lus no na. Ib tsob zoo li ntawd tab sis nej de noj ces nws tsis tsw pum hub, nws qab qab zib os na yom. No nej de xa kiag qhov ncauj ces nws qab qab zib ces nej de tsob ntawd coj los rau qhov ncauj ces ib txhia laus cov no mas yog tshuaj nyeg na yom, tsob tshuaj nyeg no mas qab qab zib daim nplooj luaj nkaus nplooj pum hub dej, zoo nkaus li tsob, yeej zoo nkaus li tsob pum hub dej ntawd ntag na yom. Ces nws tuaj ntau ntau li tab nej de kiag noj ces nws tsis tsw pum hub, nws qab qab zib os. Ces nej kuj de coj los rau cov qhov ncauj tawm, yog qhov ncauj tawm ces zoo heev li na. Tsob ntawd yog tshuaj nyeg, tshuaj qus ces yeej tsob nplooj mos mos kuv hais ntawd tias yog tshuaj qus, nws tuaj nws tej kwj tse li na. Ho tsob no los yeej tshuaj qus na yom. Ces kuv muab qhia rau nej cov tshuaj no ces nws zoo rau qhov ncauj tawm, zoo rau cov kaub puab txhab, muab cov kaub puab txhab kiav txhab rau ntawm tej taub hau, qhov muag, qhov ntswg, Tej me nyuam los los ntswg los sis cas ces nej ua ces nws lub qhov ntswg txawm mob ces mob cov kiav txhab mob pob txhab ntawm tej qhov ntswg kaum ncauj tej ces nej muab cov no rau na, nej muab cov kev no tso rau. Yog tsis zoo ces nej mam muab cov qab zib rau. Muaj ob peb yam neeg no, tej tus neeg ces hum tsob qab zib, tej tus neeg ces hum tsob no no ces kuv qhia kom tag, muab qhia tag tag rau nej sawv daws ces nej yuav coj mus siv yoom tseg rau nej lub neej nawb mog, tej me tub me nyuam, tej tub ntxhais hluas, rau nej tej me tub me nyuam, nej tseem yuav yug tus me tub me nyuam ces nej tseem yuav ntsib ntau txoj kev mob kev nkeeg, tseem yuav ntsib ntau ntau txoj kev me nyuam muaj mob muaj nkeeg ces nej yuav los caum kuv tshooj YouTube. Neb caum kuv ces kuv yuav qhia ntau ntau rau nej na yom. Kuv yuav qhia tag nrho li kuv paub, kuv tsis yog qhia los ua laj ua luam, tsis yog qhia los ua dab tsi, ua nyiaj ua txiaj dab tsi rau kuv tus kheej. Kuv qhia no kuv xav qhia rau saum kom kuv tej me tub me nyuam thiab tej txheeb tej ze, tus nyob deb nyob ze los nej tau sib paub, peb tsoom kwv tij Hmoob nyob pem tej toj siab los tej tug paub los yeej paub, tej tug paub tsis paub los yeej tsis paub li. Txawm mob qhov ncauj tawm mob li cas los nws yeej tsis paub li. Tej tshuaj ces neb ob kiag ntawm nej ko taw, nej dawm taw ntog los nej tsis paub zoo dab tsi ne yom. Ces kuv muab hais tau li ntawd, kuv muab qhia rau nej sawv daws ces nej nco ntsoov kuv cov lus no coj mus kawm xyaum es muab cov tshuaj no coj mus rau nej tej me tub me nyuam. Yog me nyuam muaj mob tej qhov ncauj tawm, qhov ncauj ua koj puab txhab, qhov kaum ncauj, kaum ntswg tej ces nej muab cov no coj mus tso huv si na. Qhov ncauj tu pleb tim kaum ncauj es ua ib lub pob, nej hnov mob mob los nej muab cov no tso, ua rau yeej zoo heev na. Ces kuv muab qhia li ntawd, nej nco ntsoov tias muaj yam qab zib ces muaj ob tsob. Yam no, tsob no ces tsis qab zib tsis iab li tsob no na. Tsob no zoo heev na. Tej me qaib mob cos muag, qaib mob qhov muag, mob koj puab txhab ntawd ces lawv muab de kiag lub txiv no los ces lawv muab lawv coj pleev qaib lub qhov muag ces qaib thiaj zoo los thiaj sis tias qaib cos muag qaib, cos muag qaib no na yom. Yog li sib hu cos muag qaib no ces lawv hu li ntawd. Ces kuv xav hais rau nej sawv daws cia kawm xyaum na yom. Cov no ces nws noob qoos qoos no nws poob no ces nws tuaj yom, ces nws pov tej no ces lwm hnub nws tuaj ntau ntau li ces tej kwj tse, tej qab nkauj npua, tej qab nkauj tshis nkauj npua nkauj qaib ces muaj ntau ntau na. Ces kuv qhia nej rau nej xyaum coj mus li ntawd. Tsob tshuaj no ces zoo zoo li ntawd ces kuv qhia nej ces zoo tshaj plaws rau qhov txhab mob koj puab txhab. Txawm yog mob koj puab txhab rau saum ib ce, mob tej lub koj puab txhab los nej muab cov no coj mus tso rau ces yeej zoo heev na yom. Mob saum ib ce, mob saum lub cev los nej muab tsob cov kev no coj mus tso los yeej zoo li thiab na. Ces nej muab lub koj puab txhab no tev kom los los ntshav rau nej mam muab rau na mog. Nej nco ntsoov tias nyob saum taub hau los yuav muab tev, nyob saum tej cev los tev, ho tseg hauv lub qhov ncauj ces nws yeej ua ib qho dawb dawb tuaj vov nws tab nws zoo nkaus lub qhov txhab dawb dawb ces nej twb tawm qhov ncauj dua ces nej yeej paub. Ces qhov ncauj tawm ces zoo li ntawd ces nej cia li muab tso kua rau xwb, nyob qhov ncauj ces cia li muab coj, yog cov neeg laus, cov Hmoob laus tej ces nej muab xuab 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 kom nws lwj lwj ces koj npuab nkaus rau lub qhov ntawd ces koj muab rhais nkaus rau ntawd, rhais kiag rau hauv nws qhov ncauj kom nws muab tus nplaig tuav nkaus los sis muab tuav twb ywm rau lub qhov txhab ntawd ib zaug ces ib hmo xwb tag kis ib hnub tom qab xwb nej mloog tias yeej zoo tag sim na yom. Ces nws zoo zoo li ntawd na. Ces qhov ncauj tawm ces nws muaj ob yam yom. Qhov ncauj tawm ces luag tej laus ces luag muaj ib txoj khawv koob tua thiab yom. Lawv muaj ib txoj khawv koob es lawv hais rau hauv khob dej es lawv haus thiab yom, ces nws kuj zoo heev thiab. Ib qho li ntawd thiab, qhov thib ob los yeej yog muab tshuaj xwb. Yog khawv koob ces lawv kuj ua thiab, tej tus los zoo tej tus los tsis zoo thiab no ces nej muab tshuaj xwb ces qhov tseem ceeb yog qhov tshuaj ces zoo tshaj li na. Kuv qhia rau nej sawv daws ib tsoom tus laus tus hluas nej tsis tau paub no ces nej ho los kawm xyaum, ho yog tus paub lawm no los ho txhob thuam kuv thiab ho tshem tawm mus tom ntej ho saib hais tias kuv yeej qhia ncaj qhia ncees qhia qhov yog yog rau saum kuv tshooj YouTube no sawv daws los kawm xyaum. Rau qhov kuv kuj xav tias tsam muaj ib hnub ces tej me tub me nyuam thiab tej yus ho los laus lawm thiab ces yus ho tsis nco qab qhia rau yus tej me tub me nyuam thiab no ces kuv kuj npaj tau sij hawm hnub nyoog thiab kuv kuj tsis ua dab tsi thiab ces rau hnub no los kuj los nag tu nag thiab ces kuv kuj muab los tham rau nej sawv daws cov laus cov hluas nej sawv daws los ntsib kuv li no ces tej tus nej cov laus nej ho paub dua lwm yam lawm los nej ho paub tias paub zoo tshaj, paub nrua muaj ntau tsob zoo tshaj lawm los nej ho ib tug ho sib qhia ib tug rau thiab nej ho thov zam lub txim rau ntawm nej cov laus yom, vim nej cov neeg laus ces nej tau siv dua thiab paub dua lawm ces kuv kuj hais rau nej paub tias peb Hmoob ces nyob pem tej toj siab toj roob hauv pes xwb ces yeej tus paub li cas los twb paub, ho tus tsis paub los yeej tsis paub li thiab tiag. Tej me tshuaj ces daim taw ntog tag los nws yeej tsis paub xyov yog tsob no coj mus siv li cas thiab siv yuav ua dab tsi no ces kuv thiaj muab qhia rau saum kuv tshooj YouTube no kom nyob ntev mus ua ib txhia ib txhis, nyob ntev mus rau raws lub niaj lub xyoo kom tus laus tus hluas tus tsis xav saib los kav liam, tus xav saib thiaj los ho muab los saib es kuv ho qhia rau saum sawv daws no kom kawm xyaum zoo nawb mog. Tus kwv tus tij nyob qhov deb qhov ze los nej ho tau saib pom lawm los nej ho txhob thuam kuv thiab, rau nej twb ho paub zoo tshaj lawm los nej kuj txhob thuam kuv thiab no ces kuv twb ho muab hais rau saum YouTube vim kuv xav hais rau lo lus no tseg rau tej qhia tej me tub me nyuam, qhia rau tej neeg nyob toj siab neeg tsis paub ces kuv qhia rau nej kawm xyaum kom nej paub. Vim yog qhov no yog qhov ncauj tawm xwb ces nej yuav coj mus kawm xyaum ces nej tsis tas mus yuav tej me tshuaj nram tej tiaj nrag tej nroog coj los noj ua nej lub cev muaj phaj nyaj muaj mob ntau yam mob rau nej sawv daws tus kheej ces kuv kuj hais rau nej sawv daws tias tej tshuaj los kuj zoo noj los noj, tsis zoo noj los tej me nyuam me txhob muab tej tshuaj nej mus yuav nram tej coj los rau tej me nyuam mos noj. Ces a tsij muab tej yus tej me tshuaj Hmoob yus ib txwm ib txhiab ib txhis yus niam yus txiv yus nco tau los yus pog yus yawg yeej qhia tau yus, yus niam yus txiv yeej qhia ib txhiab ib txhis rau yus thiaj yog cov zoo tshaj na lawv nyuag na. Tej no peb tsis poob nyiaj yuav, peb tsuas yog ib tug qhia rau ib tug. Nim no kuv xav tias leej twg los muaj xov tooj, leej twg los muaj YouTube, leej twg los muaj, ces ib tug ho saib ib tug cov, koj tsis paub los koj saib kuv cov, kuv tsis paub kuv ho saib koj cov, los tias ib leeg qhia ib leeg kom peb cov kwv tij Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no peb sawv daws sib paub es peb sawv daws sib kawm xyaum. Rau tej tshuaj no tes tej tus paub los paub lawm, tej tus tsis paub los twb ho tsis paub, twb tsis pom qab ua cas, thaum mob tuaj tes twb tsis pom qab khiav mus tham qhia leej twg, twb tsis pom qab mus hais qhia leej twg li. Ces kuv kuj muab tham tham los li no saum kuv tshooj YouTube, cov niam thiab txiv thiab ua kwv ua tij sawv daws nej txawm paub li cas lawm los nej ho rub siab ntev na. Rau kuv hmo no ces kuv ho muab kuv tshooj YouTube tso tso tau tsob cov kev no muab qhia rau sawv daws kawm xyaum li no. Yog tias nej sawv daws tsis xav li cas, nej sawv daws tiv tas thiab nias lub taub tes tsa mus saud thiab ho nias qhov liab liab tom qab no, nias lub tswb ntawd thiab rau kuv es kuv tseem tso ntau ntau tshooj ne los saum qhia tshuaj ces kuv thaum ub kuv niam thiab kuv txiv kuv pog kuv yawg los yeej paub paub ces lawv qhia ib txheej qhia ib txheej tseg ces nim no lawv muab qhia tag rau kuv thiab ces kuv kuj nim no kuv muab hais rau saum kuv tshooj YouTube tsam tom qab no tej me tub me nyuam lawv ntse ntse lawm lawv tsis qhov twg los lawv tsis nug txog yus lawm no ces thaum twg lawv ho xav xav tias o cas thaum kuv txiv lossis kuv pog kuv yawg lawv hais ib qho lus ntseg nyob tom YouTube no no ntshai yuav mus tshawb saib os no ces lawv ho mus tshawb saib thiab. Mus tshawb saib lawv ho tias pom yus lub ntsej lub muag los twb yog, pom yus cov lus thiab yus tej twb hais tau tseg los twb yog thiab ces ho tseg rau tej me tub me nyuam ib txhiab ib txhis ib txheej dhau ib txheej es leej twg yeej tsis xav mloog no los ho muab rub mus tom ntej saib dua lwm tshooj xwb ces qhov no ces tsis ua li cas rau leej twg no ces nej tsawg lub xyoo los nej sau tias qhia tshuaj ntsuab no xwb ces tseem ntsib nyob li qub no ces nyias qhia nyias ib yam, leej twg paub li cas los qhia li ntawd es ho kawm xyaum sawv daws siv siv zog kawm xyaum rau saum lub siab lub ntsws, kawm xyaum rau tseg rau yus tus kheej, tseg rau yus tej me tub me nyuam kom yus tej me tub me nyuam thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg na sawv daws na. Kuv tseem yuav qhia dhau qhov no mus ces kuv yuav rov qab qhia cov tshuaj es muaj ntau ntau dawm dawm nej tej ko taw. Niaj hnub nej dawm ko taw xwb, sis kuv yuav qhia kom tag tag cov dawm ko taw ze ze ntawm nej ib ncig tsev yeej muaj na tag ces kuv ho mus qhia txog cov deb na yom. Cov deb ces yuav tau yos pem hav zoov ces kuv yuav tau qhia cov ze tag no, kuv yos laib cov deb ces kuv mam yos tau cov deb no ces kuv mam li qhia cov deb rau nej sawv daws kawm xyaum thiab ces yaum sawv daws tias los koom kuv tshooj YouTube sawv daws txhob xav li cas, tus paub los ho muab tshem tawm, tus tsis tau paub los kawm xyaum na yom. Ces kuv zoo siab tau ntsib nej sawv daws los saum YouTube. Hais li no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob tsa tus nyob deb nyob ze, nyob pem toj siab, nyob puag pem tej roob tej hav, nyob liaj nyob teb los nej ho txhob xav li cas na mog. Nej paub lawm los nej ho rub siab ntev rau kuv tus kheej thiab. Sawv daws kawm xyaum ib tug qhia ib tug kom peb lub neej vam meej mus tom ntej xwb mog. Ces twb yuav tsaus ntuj thiab ces kuv ho ntsib sawv daws li no xwb, sawv daws noj qab nyob zoo es nco txog kuv thiab peb sawv daws cov kwv tij Hmoob peb sawv daws nawb mog, es peb tseem noj qab nyob zoo thiab os. Ob hnub no ces ntuj los los nag li ces nij tsam no ntuj nyuam qhuav tu nag ces qhov twg los kaj taws nrig thiab ntsuab ntsuab li no na yom. Ces sawv daws xav tias ob hnub no ces tseem sib noj nyob zoo li no xwb tsis pom qab ua dab tsi, muaj muaj kab mob COVID 19 thiab ces neeg nco tsis tau mus qhov twg li ces peb los niaj hnub nyob hauv tsev khwv noj khwv haus yug qaib yug npua tu tsiaj tu txhu xwb. Nej sawv daws nyob zoo na, muaj dab tsi los sawv daws ho sib hu xov tooj rau kuv. Kuv muaj ib lub Facebook hu ua Tus Qub Hmoob no, ho kuv muaj ib lub Facebook hu ua Cim Tag Tiam No no yom. Ces muaj li cas nej ho xav ntsib no ces nej ho tiv tas tuaj rau tom kuv tus Messenger, kuv ho teb rau nej sawv daws os. Sawv daws nyob zoo na, sib ntsib dua na.